poésie en pays de Savoie. Bonjour chers auditeurs. Michel Curot et moi-même sommes bien présents pour ce deuxième rendez-vous. Poésie en pays de Savoie vous présente aujourd'hui un poète haut-savoyard, nouvellement apparu dans la constellation poétique, malgré une œuvre abondante entreprise déjà depuis longtemps. Je veux parler de LJB, pseudo de Jean Brenas. Dès son arrivée à la SAS, il a très vite déployé une activité galopante pour mettre en valeur la poésie. Il a largement contribué au dossier de Ville en poésie pour la commune nouvelle d'Annecy. Infatigable, il a organisé une part importante des événements de la Semaine de la Francophonie et du Printemps des poètes sur Annecy. Devant l'éclipse culturelle provoquée par le Covid-19, il n'a pas baissé les bras et a travaillé quotidiennement à près de 60 numéros quotidiens de la petite lettre poétique en numérique, qui est devenue hebdomadaire. Michel Curot et moi-même, Jean-Paul Clairet, allons vous le présenter et dire sa poésie. La poésie est mot, elle livre notre âme. Ces deux vers, issus du poème Sans écho, énoncent l'ambivalence de ma poésie, simple et complexe. Il m'est difficile d'extraire des vers d'un flux de mots et de cette forme de poésie de lettres. Après cet ouvrage de lettres envolées sur les chemins, entre ciel et terre, annonçant la suite, ma poésie est partie à la rencontre d'autres poètes, de Verlaine à Cocteau, de Clabound à Dorothy Parker. Elle s'est glissée au travers des espaces offerts pour se construire. Francis Carco et la pluie ont joué un rôle important dans mes constructions légères, et goutte à goutte, les ont infusées de parfums sucrés amers. Rien de tout cela n'aurait filtré sans la rencontre avec Ornella Lotti Venturini, qui m'a ouvert les portes de la Société des auteurs savoyards. Cette porte qui a permis d'amplifier le travail pour le Printemps des poètes sur Annecy. Depuis 2019, les mots de poètes locaux se diffusent dans les expositions des médiathèques annéciennes, dans des ouvrages, et maintenant dans une petite lettre envoyée à tous les poètes qui le désirent et qui désirent aussi que leurs poèmes soient lus. Offrir la poésie, offrir ses mots, offrir un bout de son âme, est une manière de se vivre poète. Et tout doucement, celui-ci s'efface pour ne laisser place qu'aux mots et aux sentiments qu'il porte. Pour moi, la poésie reste un mystère où les mots en noir et blanc peuvent diffuser des couleurs. Jean Brenas avance discret dans l'univers des mots et LJB vient confirmer la retenue et la pudeur de sa poésie pour parler de la tendresse, de l'amour, du temps qui s'enfuit et, surtout, d'une petite musique de pessimisme solaire où le désenchantement du monde n'empêche pas d'agir, d'exister pleinement et de s'affirmer dans le bien commun et l'indéfectible attention portée aux autres. Croquis du matin. S'écrivent tes mots, je les attends. Je sens le changement et le temps s'écrit autrement. S'écrivent les mots, du noir sur le blanc. L'envie peu à peu dessine un ciel d'argent. S'écrivent mes mots, naissant dans le feu. Je rêve lentement de les voir grandissant. Plaisir de l'instant, je vis en rêvant. Aube bleue. À l'horizon, sortant du sommeil, l'aube allume le ciel, le bleu efface le noir. À l'horizon s'invite dans mes yeux, à la naissance du ciel, un rayon de soleil. Cours, danse, danse, cours et respire sur ce chemin sans lendemain. Ferme les yeux et sans rien dire, ouvre tes bras, ouvre tes mains. Danse, danse, cours et respire. Laisse ton souffle être au matin ce point du jour, ce point de mire,
ce petit mot qui fait du bien. Danse, danse, cours et respire. Il faut que tu respires. Et ce n'est pas rien de le dire. Comme une bulle dans un bocal, j'ai perdu pied au fil des jours. Et c'est la vie qui me trimballe, et ses amours, elle me promène des uns aux autres, de ciel en ciel, de jour en jour, dans des prières où elle se vante, et des amours, je la supplie parfois des heures de me laisser passer mon tour. Et elle me parle de mon bonheur, et des amours. Elle me dessine un beau destin sur les accents de mes discours, qui met en scène mes lendemains et mes amours. J'ai perdu pied dans mon bocal, les mains posées sur ses contours, cherchant en vain un idéal et des amours. Peut-être un homme nu comme un verre viendra crever ma bulle un jour pour me donner une bouffée d'air et de l'amour. J'aurai enfin mes fleurs du mal pour faire des bulles dans mon bocal et faire l'amour. Plénitude. Cherche au fond de ton envie cet instant étincelant au cœur de la Mongolie. Prends le temps lent du voyage au silence horizontal de la nudité sauvage. Ressens toute la poussière du paysage animal dans l'ombre de la lumière. Entrevois dans les crinières sous le ciel tendu de bleu les pistes creusées d'ornières. Danse dans les steppes sages mêlant le soleil au jeu sur les dunes sans rivage. Dans la beauté infinie, entends-tu ce que le vent chuchote tout bas? La vie. Doucement, il pleut. De ces pluies fines d'automne, sous ce lent ciel gris d'été, il pleut. Et goutte à goutte résonne chaque goutte du passé. Il pleut. Sur les montagnes humides et sur les vallons noyés. Il pleut. Et moi je souris, avide de voir la pluie s'écouler. Voyage. Ma montagne de gris et de froid. Le chemin, dans le vieux matin, pierres noires l'une derrière l'autre, sombres branches sans joie et sans feuilles. La montée, l'automne en silence au sommet, la chanson du vent, puis, au loin, un immense ciel, une vague blanche, et je rêve. Chaque jour. Le silence de la lune me rappelle que tu es là, à côté de cette étoile, celle que tu ne vois pas.
Le nuage du passé couvre doucement le sol. Il me rappelle de toi les nuits et les mots d'autrefois. Je ressens dans l'air ce parfum accroché à l'automne et à l'hiver qui me rappelle tes bras. Je sais que tu sais que l'amour ne se noie que dans les souvenirs blancs de notre temps. Le silence de la lune me rappelle que tu es là. Quelle raison à la folie ? Annecy rêve. Le lac dort. Dans les flots des cygnes et les chants rieurs de mes filles, je délie de l'eau mots et signes et traduis de fil en aiguille le temps. Chaque jour, chaque nuit, tel le doux désir abusif de ma source qui, lui, s'enfuit. Le lac dort. Mon regard pensif s'évade dans les grains de sable et se plonge encore et encore dans les ondes de cette fable. Le lac dort d'une eau incolore. Je rêve, et je rêve d'un ciel bleu et immortel, de ce ciel irréel et fou, de ce ciel de ce grand miroir, de ce ciel vrai et parfait, de ce lac ciel. Fontaine. Le temps du silence m'imbibe de son obscurité. C'est la même lune qu'hier, et pourtant c'est du passé. Personne ne retient le salé des larmes. Maintenant me revient leur chemin sur mes joues. Quel monde abandonné, une larme après l'autre. Soleil. Il pleut dans mes yeux tant de jours heureux. Le temps, peu à peu, se noie dans les bleus. Il pleut, et j'attends que les sentiments figent le temps et disent que le vent sera ce printemps. Il pleut tellement que je vois les gens s'en allant grimpant sur quelques monts blancs volés en chemin. Du bout de mes mains, le temps d'un matin, le temps d'être bien et heureux enfin. Il pleut dans mes yeux tant d'amour sans fin. Tu sais, c'est pareil au jour de soleil. J'ai conservé un bout de ciel. J'ai conservé un bout de ciel, évadé au fond de ma poche. Au bout des doigts, il reste proche comme ce moment passionnel. J'ai conservé un bout d'espoir. De temps en temps, je le caresse, avec amour, avec tendresse, afin qu'il en oublie le noir. J'ai conservé un bout de temps, quelques secondes, d'un espace, espérant que rien ne l'efface, espérant que dure l'instant. J'ai conservé un bout de toi, un bout de bleu, un bout de rose, un rien, un léger quelque chose, juste là, tout au fond de moi. Macadam. De noir et de rêve, le sol est recouvert sans la moindre trêve des brumes de l'hiver. De flammes et des astres, il est là par terre. Sa ferraille s'encastre de pluie et de verre. Macadam des songes, étincelle et le ronge. Et voici, chers auditeurs, le dernier poème pour aujourd'hui. 11 juillet. Un petit chemin au milieu des blés, comme un sillon à creuser. Quelques taches rouges, des pensées perdues dans les vagues blondes brûlées par l'été. Un vent léger, celui du passé, embrume mes yeux. Pourtant, au milieu des blés, le chemin continue. Des coquelicots, égarés dans l'onde blonde,
une vague à l'amour.